Sarfining tum leadership planning program party yang kecipang tangnang pan plan kedam kupiksi kecingrai kono. Pinini litum leadership meet pusi dolo leader atum Gyan kedo aphan quality kedo aphan athema litum ke rat atum si aphan si ke japonji lasi nitum jasemet ki pudam bangke leader aphan kaci leader ke man kang tung polotang te la partiang bong komat man leader inut doji la aphan si aman pichot nahi isi abang lalo la pen lalong ka follow du nahi a phisi ke du nahi a prang ke hat dun put det la po abang ke claim nang ni po abang eson la pen kita balong ki po son thak si leader ke manji pulotang te ilitum sakor si manangi puhala da ke tok do nang yong si leader maning tung thedung amunit cheplang tung pulotang te nang munit atoma sakor si manangi lapen nang leader si cheplang thedung leader cheplang i pulotang te nang ban munit atum aban si cheplang nai pusi halada ke tok do la so teng si nilitum pini ke chingwai ke ilitum ke rat atum phansi ke doi dun si kapang tui nang hi akam se klem ji a pranging hong thip abang e chok chelo a lig basi ke doi dun nang po la pot ilitum se chepiduk nang po meeting along ilitum arpek kar kogya phansi chepon nang po no pak si ku si chepon nang po hala wrong beti meeting do dam ya phan o nante itum tarpulin si chepon nang po hada ki kim ya phan la son si ni tung chingwai la pen ke a hok alam lo nitum akethe leader ke jeplang atum an ke kang tum an ke nang tum sakor le munit asakor karbi inglong aso tum asakor si manang po lapen inglong aso tum aban si manang po dalo lapen to MP election ta nang ti bokelo modi sa aspan ka chisik nang tum kuano sa MP election phan ke nilitum lam ke than lok ben si nilitum ke poisa pen ke nam un nilitum ke apod lam ke than pen kapachini pen si la political aja kong ke piji aphan si nilitum ka bor I lok lo ke than lok lo athema kachalak pen kali kachalak pen ke claim u lo ke ningkan troxy tap claim et lo election da hai bom lo ke hai he ke lilo hai bom lo setahala tum ke hai atum ake chok che atum si hai rong kilu ke thek the atum aphan si bang ha konat ni pen na ing doi dun po na pape hai dun po la son si claim poi sa pen seta nang thok dun po pape hai po amad la son ke claim pen na jok non ke ilitum ke six schedule a power ta election ka pedu voter list ka selam a power ta itum ke Assam government phansi che yor to that lo la pen long recap ta ilitum che yor to that lo lapen council administration ta Assam government phansi through DC si ilitum chi pi to that lo lake kilu potlok lo lake politics ke the khalilu a politics a binong si ke thek poson te karbiang long ka pang tang kap karbia tum han ka pe plang ing long arat tum han ka pe thek ka pe plang akam si tum claim poken te itum claim thek the that lo ke duk thurong lo ke 90% atum ke ahemta ing mat plaster sai se lo ke di mat plaster ahem ke non ke nang meghaloi ridam eta long lelu naga Mizoram ridam eta long lelu Nagaland ridam eta long lelu Assam plain district leader ridam da long lelu lagi hamia atum don ni do yimeni la puchot anat lu lata lasi itum election da hai piglo ke taxi election ke hai lo pulo heglo amat update tipi vir to that lagi ke thek thelu kan te lagi ki lulo lagi lasi non litum ke kapachi ni pensi munit tum chi ni pensi ni tum han election nang pape hai nangi lasi ni tum kam claim unji lasi det la pen munit tum han pe jok unji po akam si ni tum claim la pen election to ke MP ke tur vek po MLA ta tur vek po MSC ta ko tur vek la athe election hello vote ke pi hello ito ma ron lo ke ito ma vote hello AK-47 a rifle lo ke ito a vote hello bomb lo ke non hut ke ka aprang ting torual hile pen ka chi ap nangi pa arni ka lilo non ke tele vote ki pi pen se itum ron che dan nang po sir la pen padusia akar jula kusam non bring out was sponsor pen 18000 on solar project on land allotment yellow kasi transport ha ngi kon party pen
नीलितुम के ओपोस लो लाता 18,000 के बोरजान है किलो पर ले लो के लाता lagi backdoor pen lo ke lagi anung ang hap pen si bang kecil tum nang ki lut si la solong lagi en lo ke ente ili tuma CMEM tum ki lu pot lo ke la si se kroi dun det le lo seta kacalak pu lo je ma tha ji la he lo kacalak lagi det ki me ji gali gyan ni pen si det me ji gyan pen si gyan o det po lo calak rong pot lo la he lo itu ma det ta ko vir lagi borjan de ciri suri kriner kepulo lang pher benge chiri suri ingkoi hadak pen ke la pen ha sing ha son ang long athak ya ser ki tugji la pen long ingchin ki tugji aphan pu hadak ta aku company tom phan jor le pu an ke ilitunge kere ga je krong association si ke form hadak ta lang pher ta la pen ke ha kang ararong ta la pen non ha Borjanta association si ke form hadak suri troxy suri ner ke poisa nang pidonon long le pata nang pipo ang ke nang tum chuyor long po pu long le chi bilong po long le chi rai long po bangali long le chuyor long po pan si pota ki piji pu lage ki lua kam lo gen te lage la si ke tum tribal tum pan ke bang tum tai pulo tribal tum ke jasemet karbia tum ke long le ador si ka chini kai kik ke dover ke en me la pulete asamis pen ke amoy lo english pen ke a value chini ne muilo chini ne dam to he jane matro amar tribal karbi hokole hey ti he kotha hey karne etia la sinon hut la compensation ke long ji lok bansi pata ta pi kaparlina kam pata ki pi ke pe jo long le det je phansi ke claim nong e pata ki pi ke kapi jo long ye phan de claim ang ame thanga det ka che jorji yo antal ka che bai tu ka cha lak atum lu ta hu association ke form